Þetta var súrt tap. Já, það var alveg glæður. Hver fannst þið vera munurinn á liðunum? Það voru bara miklu ákveðnari, allan leikinn. Við bara missum fókusinn bara svona byrjum fjórða. Það bara hættum við að einbeita okkur. Þið virtu svolítið ráðlausar í sókninni? Já, það bara óskiljanlegar og ætluðum að flýta okkur svolítið mikið. Ætluðum að ná þeim svolítið fljótt. Þið fengum fjögur tækifæri til að jafna leikinn að komast yfir og ekkert gekk. Nýttum þetta ekki nógu vel. En hvað framhaldið? Hvað næst? Næst bara næsti leikur og við verðum bara, þú veist, bara vinna í þessu hægt rólega og hérna við allavega getum ekki að spila svona, við ætlum að komast upp sem við markmið okkar. Nei, það að halda öðru sætinu og fara í úrslit kemna. Já. Herru, gangi ykkur vel. Takk fyrir.